Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alota at taga Quirino Province. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out kada Roslyn, Engelbert, Jobert, Alexis Braille kan MJ Jacoben, ti Luciana Kawayan Isabela from Josephine Jacoben. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andes Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out pa kada Christine Maganon, Katansky Vlog kan Jasmine Rivera. Ortiz family daamang anyong inang Aida ti Barangay V. Cruz, San Mateo Isabela from Andrea Ortiz. Alonso Maliaga Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Inang Lourdes, Elsa, Mary Ann, Matusalem family ti Sitio Corpus Barukbuk Isabela from Nelia Limon. Jelinda Tanya, Lucy Ramos ti Saudi Arabia from Jessica Peru ti Singapore. Nanay Pasita Gargabite ti Linglingay Alicia Isabela, lakay ko ani Renante Mauricio from Elizabeth Mauricio. Makablaawan pa ni Gerald Tunak ti Lawag City, Tenorio Cantapat family ti Bantay Ilocos Sur from Ruby Janang ti Aquamarine Hong Kong Kowloon. Happy 14th birthday Samantha Rain Dancel from Mami Sheng ti Hong Kong. Amante Borge and family ti Magsaysay Santa Ilocos Sur. Juliza Borge, Josh Edward Borge from
Josh Eds, Ricky Noel Cherry Fabrien ti Binalunan Pangasinan, Jimmy kan Lori Silva ti Ebisa Spain, Edward Samantha kan Eli Bautista from Leonora Bautista. Makablaawan pa ti Balsita family ti Amlang Rosario La Union from Ben Balsita. Ambrosio kan Nora Lawa and family ti Bugyas, the Gretchen Faith Bing kan Jumbo's team, Soling Kimchi kan Adele from Torogi in Hong Kong. Valdres family ti Rojas Isabela from Maria Valdres. Epitasio kan Consesa Ubilas, John Paul Ubilas from Andorra ti Europe. Concepcion kan Asitura family, City Agriculture kan Bantay Ilog, Isoda Juanito Dominador, Rogen Roldan Ponciano from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City, Pangasinan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lota. Dear Manang Emmy, sakpay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras, kastamoten ti ribo-ribo amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Adamat padas kumanang akayat kumat apaikan biyag, taamok ang makaibati daytoy iti naimbag nga adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan Alota at taga Quirino Province. Maisaak abalasang nga ina, ngam ikagkagumaak ti agtrab-trabaho, tapno maipaayak iti nasaya at amasakbayan ti anak ko. Dagiti dadakkel ko ti mga awir iti anak ko kabayatan ti panagtrab-trabaho. Sapay kumata mapili mo't maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Anya, saanan ang nagparparang pay kan katinobyo, kalpasan anaamuan na nga adda anak mo? Wan nga rod nanang, kunak no maawatan nak, taimpod no kat nga rod kan kwa na ti kaadan ti anak ko iti kinabalasang. Ay katanya nga rod nga iti mabalin mo, no di na maaklong ti kasta sitwasyon mo anak ko. Kunak no adan mabangunan ni baby nga amana, ngam nagbidutak matgayam. Apay nga min ay nga agapura ka, Lota. No adan to dumteng apara kada kayo kundi baby. Dumteng tulat ta, anak ko. Dumakdakkel ti anak ko nanang. Diyak nakakaasin to. Tasan akas kadagiti pada na nga ubing nga daamada. Lota, nagado di ta di makkel nga awan amada. Ti inadala ang tinabangunan da. Ngam di makkel damot na saya at atao. Basol ko ngamin nanang. Nagtalakak adagos iti may sa alalaking adamot gaya man sungsong bata na iti biyag. Iso nga rod apag nakmamdaytan anak ko. Tinapatag kat addan anak mo. Basta, kaya't kung addan to mabangunan nga ama ti anak ko, nanang. Payakas lamar man sa anak mo bakit? Malipod simbang pud dito balay awan pagkaganay gayan naman. Kasano, saan ka no na nagpakpakita pa ikan kwa na tinobyo na, manipod-impod no na nga adanak na iti kinapalasang. Ay kat makipakita dayta asaan anapudnukan kwa na dayta alalaki Di nasaya ata aginggat nasapa pagkat na amuan na ti ugalay na sa alalakay. Balidayan tatiam mo na kat adan mabangunan nga ama ni baby. Anya? Imbagak maut nga adan tulat ta, no talaga nga adadumteng ama kaawat iti kasasaad na. Maganatan tumot nga men, iso asaan nga no alalaki ti matumtumpungan na.
Di pala nagnakam, kalpasan tinapasamak kan kuana. Ay na, adayo na apaw, ta mga numailaw ang tumadan. Garud Isa na balay, takanayon kumot apatig maanan. Barang agnakamutan Anya, friend, nagpalit na ka din tinobyo. Saan pa yung road, friend? Di namutan sungsong batang ti text kan awag ko. May masalang ti kaya sa wunday ta, friend. Talaga di na maklon nga da anak mo. Wan nga road, friend? Kung naktumot namin kan ka, di nga ipudnom, sakbay nga naklon mo tayat na. O, anya nga ita. Jack mo't pinagbayag, friend. Impudnok mo't adagos. Ngamakaskas di akasto'y tinapasamak. Ay na, bay amon. Saan adajit umno lalaki para kan ka? Tano na pudno kumati panagayat na. Uray asino kapay, ipatang nakalata. Ay, nagrigat mo ti kastoyan, friend. Dumakal nga rod ti anak ko, nga awan amana. Ay, kasta talaga. Tasan mo't amabalin na takdiran ti amana. Tas si aasawa mo't gayang tinaglawan na. Friend, Tinasayat nga ramidam, friend. Ipamaysam kit dita atensyon mo iti anak mo kan iti trabahom. Saan na kasi lalaki ti pagsaysayangam iti panawin mo? Nanang, tatang, sumurotak ka ni Mona iji Manila. Mapan kami ag trabaho iti pakanan ti ikit na iji Manila. Nagadaron nga iti mapan mo pagtrabahuan anak ka. Huwag nga rod anak ko. Kun saan ga ta delikado iji Manila? Huwag ka raw. Sana bale nanang, takadwak mo't ni Mona. Diyan ngay gayam ko abinabae. Kun stay in kami nanang. Ada ka no pagyanan mo iji ayan ti pakanan. Tatang. Ay, adakan ka na sa anak ko. Aganad ka kumaijay. Kan kanayon ka nga umawag, tapno ang mo may ti mapaspasamak kun ka ijay. O nanang, kan kanayon kunto ako mustaan ni baby. Ay, rumbang ang rota. Ta adayo ti Manila dito lugar tayo. Ngam di ka agdanag, ta saan may abaybay anti apu ko may. Siyempre Agyamanak nanang, tatang, ano sa nyo pa'y laang Da kayo laang tinamnama ag makatulong kanyak ita. Well, Rota, agumnay, saan ka man ngagdardara sudos ijaywan, tapno saan man ang mapasamak ka tikas itinapagtang mo iday. Tatang, husto ni tatang mo anak ko. Amomot siguro ti kayat may asawan. Iso nga agan nagkaakanayon ijay papanam. Naganakak abalasang manang Emmy, tanailaw anak iti lalaki nga estranghero iti lugar mi, katsak amo nga damat gayam asawa na, iso adinak tinakderan. Dananang kantatang ko tinagsanggirak kadagidi akanito. Jak kayat adumakkel ti anak ko nga awan amana, iso nga idi ada nagdaton kanyak, inaklon ko.
Ngam idinaamuan na nga addan anak ko, kalaat-latan asaan ang nagparparang. Naupayak manan manang, iso nga idi mapan ag trabaho ti gayem ko abaian iji Manila, simurutak tapno makalipatak. Kan bareng nasaysaya at ti agbalin akasasaad ko ijay, tapno maipaay ko lat ti kasapulan ti anak ko, kan dagiti dadakkel ko. Simrak kami a serbidora iti pakanan ti ikit na. Kat iti sangwanan ti pwestumi, adda maipatpatakder a kondominium. Dagiti agtrab-trabaho ijay, tinagbalin a customer mi, iti pakanan a pagtrab-trabahwak. Ay na friend, kanayon nga doon umay mangan dito ay manipot nagbali na suki tayo. Dagiti agtrab-trabaho dito may patpatak condominium. Wan nga ron, isa maragsakan mo tunay ni Antim. Una, agasam, ta ultimo meriendada, dito'y dapay nga umay agala. Ay, nagtataer dagiti daddo mga trabaho dita in fairness. Sika talaga, day taman lang sirsirpatan iti gwapo ti aramidam. Of course, raman ti biyag ko dayta, friend. Ay nanangro na dya engineer da. Nakatataer sika. Naala, saan ka alapdan? Tama nga no adamot di tanti agbalin ang lover mo. Ay, sapay ko ma friend. Ilibrek at talaga iti makano ko ha. Ala ka, di pa ikat nalugin ti negosyo ni Antim. Ay, shh! Saan ka di? Joke na slang dahil dyan, friend. Naglayang mat na nga, kas pangarigan. Isua, tirumbang amang ilibre ka niya. Tumpak! Amumot gayam dahi ta, friend. Nalaki din, agisaganatan ka dagiti naluto amakan. Dandanin pangal daw. At dantuman amin nandito'y dagiti umay mangan inton madamdama. Hello, Nanang. Hello, Lota, anak ko. Ay, naimbag man tayo mawag ka. Kumusta ka ngayon dita? Didak pagdanagan, Nanang. Tanasaya atak ditoy. Nagsingpot pa iti anti ni Mona. Ay na, agyaman akarod no kasta, anak ko. Ah, kumusta mo't nga ni baby, Nanang? Nawan pagdanagam, tanasingpot si anak mo. Saan kami amarigatan nga agawer ka ni tatang mo? Ay na, nasaya at matngarod no kasta, Nanang. Ay, ayan na ngay. Napanimpas yang ni tatang mo dita ka Aruba. Impainit na. Tahuston to agdigos inton madamdama. Medyo nalamag pa'y ngamin, tanasapa pa'y laeng. Makaamu kayon dita, Nanang. Agi patuludak to ti kwarta inton agsweldo ak. Ay uwan, agyaman anak ko. Ah, sige nga rodon, Nanang. Tamang lukat kami matan diti pakanan. Bye! Adto yan ti order you, sir. Ada ka di pa'y masapol yo. Awanin, miss. Ken mabalin ka di. Di na ko nawagan iti sir. Siyak gayam ni Paul. Ah, siyakmat ni Lota, sir. Ah, Paul Gayam. Kasta kunada nga min anaimas ka no ti makan dito eh. Iso dito yak maten nga may nangan. Ah, no kasta? Dita kayo mo't ayan ti maipatpatakder a kondominium? Wen, dita ti pagtrabahwak. Ado kami asa na taga Manila dito eh. Isumat lagayam anangag ko nga iloko ti saritaan nyo itay. Wen,
Isuda tinang ibaga, anay mas timakan dito eh. Kahit nasaya at mata, ta saan dan nga umada yung agbirok pa iti pangananda. Agyaman nakta magusto nyo dito eh. Kanayon ko man adito iti panganan nyo. Sigurado dayta. No muna kat nagsisingpot kayo gayam nga adda iti daytoy apakanan. Oy, friend. Madlaw ko akanayon nakakasarita ni Engineer Paul tunggal may mga dito ay. Friend, Madlaw ako sunada na ka. Agar-aram ka din ka. Amok nga inalad na cellphone number mo iti. kanayon nga rod nga ag-text. Kasla agar-aram mo tan Kat, kursunadam ka dimat. Imposible asaan. Nakatataar. Kan madlaw anasingpat si ka. Wen nga rod. Angam ko'y daw. Siguraduam nga awan asawa dahi dyan nga engineer. Kan kang runanti amin. Ipod no madagos kan kwa na nga ada anak mo. Tapnawan to ti babawi iti udi na. Kwa, friend. Ay, di ka agar aramid iti pagbabawyam to manan, friend. May mayata na maamuan na ti kinataom. Kat no ituloy na latta ti agdaton wano mangaram kang ka nga oray na amuan na nga da anak mo. Kaya't naasawan. Talaga napudno kan ka, my friend. Iti kaaddak iti pakanan ti ikit ti gayem ko manang Emmy, namamok ni Paul, may nga inhinyero. Isu ti engineer ti kondominium, amay patpatakder iti batog ti pakanan a pagpapaayan mi iti gayem ko abayan. Nasingpot ni Paul, kan simple laeng. Nagaram kanyak ni Paul, kat bayat ti panagaram na, insalaysay na amin kanyak ti maipapan iti kinatao na. Iti pamilya na, kan aminen, isu nga amok amay sa certified abaro ni Paul. Sunga ni kanyak manang, tadyak pulos imbagakan kwa na ti maipapan iti kinapudno, amay saak abalasang nga ina. Kalpasan anatingiting ko tiriknak, inaklon ko ni Paul, ajaklat ta impudno kan kuana ti maipapan iti kasasaad ko. Banag, ababalawan unay ti gayem ko. Ay na, talaga natangkan ti ulom, friend. Ang nobyo kayon ka ni Paul, kung di mo pa impudno kan kwa na nga adan anak mo? Mabuta nga kamin, friend. Diyak ka ba ulan ang mapukaw ko ni Paul? Ay ayatak unay. Ang mga naogbabawi no maamuan na nga adan anak ko. Di nasaysaya at no maamuam anasapsapa. Ay nalota, di mo mailimad daytay titong palbiag mo. Masapol ang maamuan na itan. Di mo pagbayagan pa'y. Anya ti panak ko ng friend. Kaya't nakpay nga ta no maamuan na nga adan anak ko? Awan ti makasungbat iti dayta. Aging ka iti di mo ipudno ti amin. Saan aya ako ng idipay ngar aramidom daytoy para iti anak mo? Kaya't mo nga da mabangunan na nga ama? Oh, di makisugal ka.
Anya ti amom, ang mga numaklon ni Engineer Paul, ti anak mo. Sapay ko matakas ta nga agpayso mo na. O sige, makaamo ditan. Ipudnok kan kwa na ti amin, inton rumwar kami, inton bigat. Itay padi ka matagtaga ni Lota. Saan ka kada naragsakit pa nagpasyarta? Ay, haman, Paul. Apay nga roda kasta ka. Itay pa apalpaliwan ka. Saan kan samot ang naragsak ka kadwanak? Apay kit din na saan. Amo mat a kompleto ti aldaw ko no kakuyog ka. Anya nga rin timang burburi-buri ti panunot mo. Ibagam kanya ka. Barang no makatulong ak. No bilang adaman parikot mo. Paul, ada ko maibagakan ka. Ngamsakbay na. Kaya't ko amaamom nga ayatan ka unay-unay. Anya ka kadi. Apay kastamot hindi bagbagam. Amok day talota. Isungaron nga ayatan ka mat unay-unay. Nabayagan na kaya't kung ipudnukan ka daytoy. Ngam nagamakak, nga amanga no agbabawi ka na ngayat kanyak. No maamam ti maipapan iti kinatao. Ngam amo kajak mailimad daytoy kan ka iti agnanayon. Kan karbo ngam amaamuan ti kinapudno. Anya nga minday talota. Paul, pudno abalasa ngakpay. Ngam addan anak ko. Ha? Adday di lugar mi ti anak ko. Kat dagiti dadakkel ko ti mang tartaripato kan kuana. Ada anak mo? Uwan, Paul. Nailaw anak iti may sa alalaki nga addagaya man asawa na. Ngam ikarik, jak amo asi aasawa gayam. Tano na amwak laeng, jak ko managlawan kan kuana. Lota. Idida mo, agbababawi ak. Ngam idi na ipas ngay kunti anak ko. Napuna sa amin na panagbabawik. Kan may sa, awan basol ti anak ko. Biktima aklaan. Kat iso tinagbalin abo nga ti panakailawan ko. Agyaman ak. Time pod num kanyak day talota. Sapay ko matawan agbaliw iti relasyon ta, Paul. Ngam no kas pangarigan ta di mo maaklon timpudnukan ka. Nakasagana ak iti anyaman nga agbalin a desisyon mo. Nakapanimid ka man ditan, friend. Kan nakadadayo ti turong dagiti matam. Friend, Amo, or-orayan ti pa nagsubli ni Engineer Paul. Di mat nagbakasyon ako na dagiti tao na dita condominium. amuklatan, friend. Nagbabawin idi na amon na nga adan anak ko. Ha? Talaga sigurong awan swerte kiti lalaki. Ay na, di ka man nagsawi ti kasta. Adu ti lalaki dita. No nagbabawi man ni Paul, talaga siguro asaan ada kayo tagkagasan. Nagsakit ngamin tiriknak. Ay atuk unay ni Paul, friend. Ngamawan pagbabawyak, ta inaramid ko laang tirumbang. Ay, kat, anya nga rin ti planom ita. Agpakadak pa'y laang ka ni Antim. Agbakasyonak pa iti sumagmamanong aldaw. Mailiwak matunayan iti anak ko. Ay, kat si kalata, alota. Mamati ang kapalubusan na kaniikit ko. Isa ngay kamot iliwan dagiti dadakkel mo nang runa ti anak mo.
magmanta nakabakasyon ka na kaw. Huwag nga, Rod. Di mo mo timpakpakaan mo nga agawid kagayam. Garod ah. Mailiwak nga minuna yan iti anak ko, nanang. Kastamot kada kayo. Naimbag ta pinarubusan na ka ti amam. Nasingpot ti amok nga ikit ni mo na agayam ko, tatang. Agam aguray ka man. Apay akas laimbros ka, anak ko. Mabambanog kan sabot unay iti trabahom. Uwan ka raw. Gagangay na, ananang. Ngam okay laang tanasingpot mo ti amo mi. Umayak lagi na, kan umiliw kada kayo. Agsubli aktumot lang adagos. Gusto na ita. Tapno makasubot ka mo't ay ti bambanog mau. Kan makadendam pa iti anak mau iti uray no sumagmamanungal daw. Uwan nga rod, tatang. Anya gayab ti kayat mo asidaan, anak ko. Ala ibagam, ta iso ti mapanggatangan ni tatang mo. Nakaturogan ti anak ko iti saklot ko. Ipapas kon ti iliw ko. Tamabati man ang apaman nga agsubliak iti trabaho ki di Manila. Ay, kaasi pa ito anak ko. Pasensya ka na, tawan mabangunam nga ama. Ngam aramidak ti amin, tapno mapunwan day ta pagkurangan ti biyak mo. Ikarik, siyak ti agserbi nga inaken amam, anak ko. Lota? Paul? Si kakadingak pa iso dayta? Kan anya ter aramidam dito eh. Kasano ana amuam ti lugar mi? Oh, may sa kumalang ti saludsod. Tapno masungbatan ka. Ni mo na tinangibagan no sa dino ti lugar yo. Saan kamot nga minin anadanon iti pa ka na napagpapaayan nyo? Ha? Nagsubli ka ijay? Ngam apay? Anya nga apay? Di mat pimanaw kan ijay apaman ana amuam nga adda anak ko? Wen, kat pakawanin na kumalota. Aklunak, nagduwa-duwak itiriknak para kan kay dinaamuak ti may papanita anak mo. Imadayuak, tapno tingitingak tiriknak. Paul? Kat itiya adayok kan ka. Di taan na amiris ko ajak gayam kabailan na awan ka. Ada kurang iti kinataok iti kawan mo. Tamanipod inayat ka. Nagbalin ka na pasit ti biyak ko. Isungad toyak. Sinapol ka. Tapno ituloy tatanyaman ang narugyan ta. Katikayat ko, saan tanyag sinapayapulos? Kayat mo asawan? Maaklon mo nga da anak ko? Anak talota. Tamanipod ita. Agbalin mo tin apasat ti biyag ko't anak mo. Ipatid ko akas pudpud nung anak ko. Agyaman ak, Paul. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matlota. Kat kayat ko apanat ni kanday ta. Babain iti panangikalay sakyan ka. Isota ngay adda akon ditoy. Kidawag ti pamalubos dagiti dadakkel mo. Tapnag kalay satan iti kabita na panawan. Ha? Saan ka nga tamak-makla at laang, Paul? Saan, Lota? Kaya't kung agbalin tayo na may sa pamilya. Apay, di mo kaya't ni Adan mabangunan ni ama ti anak mo? Di, apay kat tinasaan. Kaya't ko launay, Paul. Dayta ti tinartari gagaya. Katagyaman na kiti Diyos. Tadinangag na dagiti kararag ko. Impaay nakakada kami. Agyaman ak unay-unay, Paul.
Naglawlawag tiriknak iti daydi akanito manang Emi. Kinapudno na, nakasaganak idi ang mga klon at talaga nga awan gasat ko kani ayat. Taasino mat ngamin ti mangipagarop manang. Apaman nga impudno kani Paul ti maipapan iti kasasaad ko, kalaat ang nagawid iti lugar da asaan ang nagpakpakada kanyak. Pimanaw adinak pinakaamuan, iso nga amuklatan ana upay iti naamuan na. Ngem nagbidutak taay ayatan nakgayam. Kat sinurot nakpay iti lugar mi, ididinak na danon iti Manila. Malaksid iti panang surot na kanyak iti lugar mi, kinasarita na payan dagiti dadakkel ko. Kiniddaw na ti pamalubos da iti panagkalay sami, banag asaan moten ang nagkadkadan dagiti naganak ko. Kalpasan laang ti sumagmamano alawas, kalpasan ang nakasarita na datatang kananang ko, nagkalaysa kamin adagos. Diyak moten nagsubli pa iti pakanan ti ikit ti gayem ko iti Manila, agsipod ta inyawid na kamin nga agina ni Paul iti lugar da. Di ta na panagnakakapud no anaga sa takmanang. Tamalaksid anasingpot dagiti nakaikamangak, si pupuso pa'y anaaklunda, agraman ti anak ko. Itamanang at damotan bukod mi nga anak ka ni Paul, ngam saan lataan nagbaliw ti pamatag na iti anak ko, iti kinabalasang. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Lota. Pagayam ko alota, maragsakan paraken ka. Taka maudyanan na, dimteng iti biyag mo ti lalaki amang ipatag kada kayo iti anak mo. Nagasat ka, ta dimteng ni Paul kada kayo nga agina. May sa lalaki ang nakasagana amang ipatag kada kayo nga agingga iti tungpal biyag. Sapay kuma tagnanayon ti kinaragsakyo kas may sa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.